Hello everyone, welcome back to Koko Naija Mama channel. Thank you so much for always watching our videos. God bless you. My returning viewers, thank you for all the love. If today is your first time, please share, like, and subscribe. Today we want to talk about these two love bird. Yes, so two love leke leke, Davido and Chioma. These two people, they no go stop to dey put us for high tension. Today our mind go rise, tomorrow our mind go calm. We no know where these two dey lead us to. But the thing wey come for social media now be say these two secretly got married. My people, I no know how authentic and original this news be. You know why I said so? Because too many scatter scatter, jaga jaga, quarrel quarrel between these two. Though we know say wetin go stay for long, e must come for this method. E must fight go dey, even teeth and tongue dey quarrel. Davido and Chioma, today dem quarrel, tomorrow dem settle, next tomorrow dem quarrel, next tomorrow dem settle. The side chick dey there, side baby mamas dey there. Davido get dem plenty. So today now we come dey hear say dem secretly don marry. Some bloggers say dem no marry, but dem dey together very strong, but dem no want their relationship to come outside because too much talk talk is like enemies really want them to scatter. So dem hide their self, dey do am for backyard, for secret. It's like the secret own dey favour them. No too much eyes, no too much bad belle. I say if na that one, e make sense. But our advice for our in-law, our sister-in-law, Chioma, abeg, make she see wetin happen with Two Face and im wife, Annie. I hope say you go endure with Davido, because Davido na father of all nation. Im children dey for all country. We no wan hear say you go come do video like Two Face wife dey shout, "I will scatter everything, I will scatter everything." Abeg, make una no scatter them, make them for get their head straight to sing new songs for us. Chioma, we dey advise you as sister-in-law slash internet in-law. Make sure you think properly. No just feel say na Davido be the only man, or na only Davido be the star, or na only Davido be the man wey get money. You can, if you no love am, say na because of him money, think am well o. You born pikin for am no mean say you must marry am. No go marry somebody wey go throw away your load tomorrow, or marry seven wife come join you for house. Some men these days, they are so heartless. They no send you, especially when they know say you are there for the money. You no love them. If the money no dey, you no go love them. Na different thing. But if e come be say true true say this their love na original and they dey do am secretly now so that witches and wizards no go put eye and dey point finger, e make sense. But if e be say na just bloggers dey carry am dey gossip around, big big bloggers o, people like Gist Lover, many kurukere bloggers too chook mouth, and original authentic bloggers too chook mouth. People wey get mouth, make if you check their gist, cross check am again and again, e dey confirm they dey carry original gossip dey waka. Dem say these two still dey together gidigba. And I still dem talk am before say the two don scatter, bring proof sef say they don scatter, they no dey again. Now dem say dem dey again, say they don get confirmation say the two of them dey date secretly. In fact, some say they don marry secretly. But I dey very sure say Chioma and Davido no go marry secret, make nobody go know, because they are not secret. Even if Chioma na secret person, Davido no be secret person, na popular person. If Davido wan marry, all im children all over the world must come. All im fans, well wishers, even enemy, they go come. So Davido no be secret person. So I no wan believe say these pictures make una dey see so na original their picture say dem marry secretly. I just wan believe say na when Davido just wear suit take attend his brother wedding. Ehen. But say na two of them, e still dey pending. And they come see say Chioma dey expect second child. Say Chioma don get am for second belle. That one, I no know how e be o, because you know say some women dey, if they get belle, before belle go show, they don born. Me, for example, if I get belle, people go dey count say I just dey get belle. The next day, I don born. My belle no dey show at all, at all. So people dey different. They say Chioma get belle guarantee. People wey know am first hand informations. They say she get am for belle, except she don go remove am because e no be tey just few months ago, she and Davido get better serious problem. So people dey suspect say during that time, make dem get serious problem. Say Chioma don go remove the belle. Say Chioma no get belle again, but she get belle. So the news now concerning these two, e plenty well well, and good one dey, bad one dey. My own be say make dem dey together, and if they wan hide their relationship from social media, it makes sense, because social media now dey destroy relationship. See all the people wey marry for social media, they don scatter. See all the people wey dey try to please people with their marriages and their lives for social media, they don scatter. You can never please social media, because many people now dey social media. The ones wey get problem sef, if you carry your own problem come social media, they go even use their problem scatter your own. So people wey dey social media, no be everybody their head correct, no be everybody well. Some kind thing wey go make some people happy, bring am come social media, they'll begin dey swear for you. So people wey get sense, if you get sense well well, forget say you be public person. Let your relationship be private, so that when you go run away from the relationship, people no go draw you come back say you must stay there, or they laugh you say, "Hey, I think we talk am before." Secret is very, very good. We have so many big, big celebrities, they keep their relationship secret. Those ones make sense pass. But if you're a public person, you can still bring it outside, but just endure when the problem will start and people start to dey talk put. Because when the matters come on here, we start to dey talk. When our fans go come, dey quarrel us, dey fight us. Leave them. It's their business. Don't talk to them. But they forget say these people are public people and they carry their private matter, carry am come public. So we go hawk am for them. We go use am sell gala for streets. So fans and well-wishers to these people, make una advise them. If they really keep am for secret, it just makes sense like that, because their matter really dey trend. Today dem dey, tomorrow dem fight, next tomorrow dem scatter. So we just want hear good things concerning these two. We wish them all the best. Chioma and Davido, they are really good to go. They match. And another information, Sophia don hands up. Sophia say she no get anything to do with Davido again. Say she don already get her life partner. Say she finally now hands up for Chioma to carry on. So hallelujah, congratulations, because na she be the person wey dey drag, dey compete with our sister and sister-in-law and sister internet in-law Chioma. So as she don finally hands up, glory be to God. Chioma, congratulations once again. You are freely now to get Davido all for yourself. Except Davido go look for another baby mama again, because im prick no dey, e no dey chop one nyash quiet. Im prick dey find trouble. Anybody e see go chook. Anyway, we pray for Chioma to endure, because definitely Davido must baff one day, wear cloth, say e wan go see im children, and you cannot stop am. And if e go there, if the baby mama dem give am nyash, e go still do. So Chioma, think and know where you wan put your leg o. Social media no go follow you cry when the matter come. We wish you all the best.